esta ocasión se está pues, revisando, buscando una falla que reportaron en una lavadora industrial muy potente, muy grande. Esta es una válvula de presión del agua caliente, la cual luego de una ardua revisión hasta que se encontró pues, que esta válvula estaba rota. Si pueden apreciar, se logra ver pues un poco pues que sí está rota la válvula.